tugiye gusangira inyigisho izikurikirana n'iki gisabisho c'irozari. Turaza kwisangira mu ntambwe zibiri. Ingingo ya mbere, kwishikana kuri Bikira Mariya tubikura hehe? Ingingo ya kabiri, bitwungura iki igihe tumwishikanako? Duhere ku ngingo ya mbere, kwishikana kuri Bikira Mariya tubikura hehe? Benshi muri mwebwe ndazi ko mwaramaze kwishikana kuri Bikira Mariya, mwaramaze kwishikana ku mushayi utacyoye, ariko kandi hashobora kuba hariho uyu canke uriya yibaza ati none ivyo bavuga vyo kwishikana kuri Bikira Mariya burya birakenewe none? Ubwo ababigira si ivyo biyadukanira abo nyene bikurira mu mutwe canke umwe akandukiza uwundi, ubwo birafise ishingiro. Reka rero turabire hamwe ibintu bitanu bishobora kutwereka ingene kwishikana bifise ishingiro. Mu nkundire rero mbeze ntangure ndabasomera ijambo ry'Imana, kuko niryo na ntaryo twishimikiza kugira ngo tubone yuko inzira turimwo ari ukuri. Dusoma mu nkuru nziza ya Yesu Kristo yanditse Yohani. Iruhande y'umusaraba wa Yesu hari hahagaze nyina wiwe na nyinabo, Mariya muka Klopasi na Mariya Madalena. Yesu rero abone nyina wiwe ahagaranye na wa mwigishwa yakunda, abwira nyina wiwe ati, wa mukenyezi we, nguyu umwana wawe. Hanyuma abwira wa mwigishwa nawe ati, nguwo nyoko wawe. Kuva ubwo nyamwigishwa atajana Mariwe. Dushemeze ijambo ry'Imana. Twumvise mw'ino jambo ry'Imana muri kano kagabane gatoyi k'injiri ya Yohani, ikigabane ca 19 ku kanaro ka 25 gushika 27, ingene Yesu ari ku musaraba ahanzwe na vyinshi, asagirijwe, yitwararitse ariko guha wa mwigishwa yakunda amuhe Bikira Mariya ngo amubere umuvyeyi. Umwigishwa Yesu yakunda amugabira umuvyeyi akunda. Yesu akunda cyane umuvyeyi we Bikira Mariya, agaheza agira ati, uyu mwigishwa ko ndamukunda, mu bintu vy'agaciro nshobora kumugabira, reka ndamuha umuvyeyi wanje. Rero muri mwe bitanu babwira tuza gufatira ko icya mbere ni ijambo ry'Imana. Twishikana kuri Bikira Mariya twisunze icifuzo ca Yesu. Yesu yashimye kutugabira nyina wiwe, twebwe abigishwa akunda, maze mu kwakira iyo ngabire ya Yesu, mu kugamburuka tukisunga uwo yari yaduserukiye munsi y'umusaraba, ngo kuko yaciye atahana Mariwe, natwe tukaheza tukakira Bikira Mariya mu buzima bwacu ngo atubere umuvyeyi n'umwamikazi. Icya kabiri, twishikana kuri Bikira Mariya twisunze ingendo ya Ekleziya mawe wacu, iha ikibanza c'iteka Bikira Mariya. Ekleziya iha ikibanza kidasanzwe umuvyeyi wacu Bikira Mariya. Turabibona igihe duhimbaza amasabamana mu misi mikuru itegekanijwe mu mwaka w'amasabamana, ingene hari mu misi mikuru itari mike ya Bikira Mariya. Tukabona ingene Ekleziya imwishimira mu kumugira umuvunyi w'amadiyoseze, w'amaparuwase, w'imiryango itari mike y'abihebeye Imana, abasaseredoti, abafurera, ababikira, akaba umuvunyi w'amashuri, ibitaro ndetse n'ibisagara. Ni Ekleziya mu kugira uko ibirikira twigisha ati, urya muntu n'Uwiteka, urya muntu nyina w'Imana n'Uwiteka no kwishimira. Twishikana kandi kuri Bikira Mariya twisunze intahe aberanda batari bake bagiye baramushingira, twisunze inyandiko nyeranda zabo. Ndababwira aberanda batatu bonyene. Hariho Bernardo Mweranda,
mu kinjana c'icumi na kabiri. Yagize ati Mariya ni inzira y'ubwami umukiza yaciyemo kugira ngo adushikire, niwe nyenyeri icibibatsi iserukira ku mazi y'ikiyaga igaheza igasayangana nk'uko bikwiye ikaboneshereza bose, niwe atwagwa n'imikuba y'isi mu mituragaro n'inkuruma y'umuyaga wamize amaso kuri iyo nyenyeri, niwaba uhitanywe n'imikuba y'ubwishime imikuba y'umwina w'amatungo, hamagara Mariya, izina ryiwe ntiryigere rikuva mu kanwa, ntiryigere rija kure y'umutima wawe kugira ngo ibisabisho vyiwe bigufashe. Uwo ni Bernardo Mweranda. izina ryiwe ntiryigere rikuva mu kanwa, ntiryigere rija kure y'umutima wawe kugira ngo ibisabisho vyiwe bigufashe. Uwo ni Mweranda Ludovico Maria di Montfort Mweranda mu kinjana c'icumi n'indwi gishira ic'icumi n'umunani, akavuga ijambo rikomeye cyane umbirame ryose mbere n'ugora kwakira mugabo we yumva ko ari ukuri, agira ati igituma mutima Mweranda adashobora kurongora neza imitima no kuyitunganya neza nuko idashize hamwe na Bikira Mariya nk'uko bikwiye. Ludovico Montfort Mweranda bivuga mu gatabo yanditse amasabo ya Bikira Mariya. Mu kubisiguriza agaheza agira ati Bikira Mariya nuwakundiye cyane mutima Mweranda, ati numukunzi w'intatana gose wa mutima Mweranda. Rero abakunda Bikira Mariya uca usanga biborohera kwakira mutima Mweranda no kumworohera. Iyo Mweranda nyene batubwira ati Bikira Mariya niwe nzira ngufi ishikana kwa Yesu. Bikira Mariya we nzira ngufi ishikana kwa Yesu. Uyu Mweranda nyene yaragize inyigisho yerekeye kunywana cyane na Bikira Mariya, agira ati mu kwishikana kuri Bikira Mariya uramutura ubuzima bwose. Akagira ati byose ndabikora nciye kuri Mariya, ndi kumwe na Mariya, muri Mariya, kubwa Mariya. Ni ibintu bikomeye cyane ubivuze mu Gifaransa ku wumva Igifaransa agira ati je fais tout par Marie, avec Marie, en Marie, pour Marie. Uwo ni Mweranda n'uwitwa Maximiliano Kolbe Mweranda mu kinjana ca 20, nawe yavuze amajambo akomeye cyane yashingiye na Bikira Mariya, agira ati ndazi ko Mariya yasamwe ataga icumuro yantoye ngo ankoreshe, ibyo mfise vyiza vyose ndabishikirizwa na Mariya. Agaca yungikanya ati ndarinahaje umushaha wa Yezu nciye kuri Mariya, we nzira y'imbabazi z'uyo mushaha. Uwo ni Maximiliano Kolbe Mweranda. Naringeze ku ca gatatu ndababwira ica kane, twishikana kuri Bikira Mariya twisunze intahe abapapa batari bake bashingiye umuvyeyi, twisunze ijambo bavuze kuri Bikira Mariya. Ndaza kubabwira abapapa bashikangira ngo 8, mugabo isabo gusa natoye bakeyi mu bijana bitandukanye, ariko cyane cyane abo mu myaka ya nyuma nibo nagenda afata gose. Muri papa 8 hariho bwa mbere Papa Pio wa gatanu, ni kera mu kinjana c'16 ku itariki y'ukwezi kw'icumi umwaka w'1571. Ico gihe abayisilamu bari baje gutera Iburaya kugira ngo ibihugu bya Buraya byose babe abayisilamu ku nguvu. Hanyuma haba ingwano ahitwa Ilepante hariya mu Giriki. Kuri uwo munsi rero papa yasavye ati abakristo mwese mubishobora muvuge rozari kugira ngo dusabire abari ku rugamba nibatsindwa ariko batsinde. Hanyuma koko abayisilamu baratsinzwe bigize inyuma basubira inyuma. Papa ntiyahingitanije na gato mu mutima wiwe, yumvise ko iyo ntsinzi Eklezia ikesheje Bikira Mariya, aca mutazira Bikira Mariya umugabekazi w'intsinzi.
no mu nyuma rero uyo mupapa yavuye asaba yuko buri mwaka kw'itariki indwi z'ukwezi kw'icumi ekleziya yose bazovuga irozari bakengurukira Bikira Mariya bigina Bikira Mariya umugabekazi w'intsinzi. Aho mbere niho havuye hazanana uku kwezi kw'irozari duhimbaza mu kwezi kw'icumi. Uyu ni mupapa mvuga ni Papa Leo wa 13 mu kinjana c'19 gishiri ca 20. Niwe mu mwaka w'1883 yavuye ashinga yuko ukwezi kw'icumi kose kuzoba kugenewe Bikira Mariya umugabekazi w'irozari, kuzoba ukwezi kw'irozari. Umupapa agira gatatu ni Papa Pio w'12. Tugeze mu kinjana ca 20. Yabaye papa kuva mu mwaka w'1939 gushika 1958. Mu mwaka w'1942 yarashimye gushika n'isi yose ku musha utatoye wa Bikira Mariya kugira ngo uwo muvyeyi adutabare. Hari mu gihe c'ingwano ya kabiri y'isi yose, papa aragira ati reka uyu mugabekazi w'amahoro tumwiture tumushika n'isi yose hanyuma adusabire. Uwundi mupapa ni Yohani wa 23. Yabaye papa niwe akurikiye Pio wa 12. Yabaye papa kuva 1958 gushika 1963. Nawe mu gukunda Bikira Mariya ingene yamutazira yagira ati Bikira Mariya ni umuvyeyi twese dusangiye, umuvyeyi w'abantu bose, abantu bose abavukanyi ba Kristo mfura. Niko ayivuga, abavukanyi ba Kristo mfura turabana natwe ba Bikira Mariya. Ni papa yabitegera uko. Hakurikira Papa Paulo wa gatandatu mu mwaka w'1963 gushika 78 niwe yakurikiye Yohani wa 23. Nawe mu kugaragaza umutima afise kuri Bikira Mariya yashimiye yuko yanama nkuru ya Vatikano, inama yari amaze imyaka 3, ayisozera ku munsi mukuru wa Bikira Mariya itariki 8 z'ukwezi kw'icumi mu 1935, umunsi tuzi ko usanzwe ari umunsi mukuru cyane w'isamata gicumuro rya Bikira Mariya. Byafite icyo bisigura ko papa yagonze kuragiza ibyavuye muri iyo nama umuvyeyi Bikira Mariya we mwizigirwa. Inyuma yiwe hari Yohani Paulo wa 2. Yabaye papa kuva 1978 gushika 2005, mwaka wa 1978 gushika mwaka wa 2005. Murazi kwaje no ngaha mu Burundi, abamuzi barazi ingene yarazwe cyane no gukunda gose umuvyeyi wacu Bikira Mariya. Aho mbere igihe bamurasa mu mwaka wa 1981 yemeje atakekeranya ati ni umuvyeyi yankingiye ahandi ho naye kuba napfuye. Papa rero icivugo c'ubuzima bwiwe carongoye ubuzima bwiwe, yagira ati abwira Bikira Mariya ati nduwawe wese Mariya, nduwawe wese Mariya. Mu Kilatini bakagira bati totus tuus o Maria, nduwawe wese Mariya. Agaheza akagira ati irozari yaramperekeje mu bihe vy'umunezero be no mu bihe vy'amageragezwa, narayituye imitwarariko myinshi, muri yo nagumye ndakura indemesho. Ariko avuga irozari ko ashatse kuvuga Bikira Mariya, kujo kirozari kidufatanya na Bikira Mariya. Iri jambo yarivuze haciye imyaka 20 ari papa, amaze imyaka 82 y'amavuko, ashinga inagira ati jewe irozari yambere kirumara mu buzima. Hanyuma Papa Benedicto w'16 niwe yakurikiye, yabaye papa kuva 2005 gushika 2013. Mu mwaka wa 2010 nawe mu kugaragaza urukundo n'icyo barafite Bikira Mariya, mu mwaka wa 2010 ariko arasozera umwaka wagenewe abasaserdoti muri ekleziya yose, yagiye kusozerera i Fatima. Hanyuma ashima yuko mu kusozera
ashikanira abasaserdoti b'isi yose umushaho utatiwe wa Bikira Mariya. Ni ikimenyetso gikomeye, agira ati ujya muvyeyi yazigamye ibanga nafasha abasaserdoti gutwara ibanga ryeranda ritoroshe. Papa Francisco ariwe papa w'ubu yabaye papa kuva ku itariki 13 z'ukwa gatatu umwaka wa 2013. Haciye amezi abiri ari papa yarashimye kwishikana icese kuri Bikira Mariya kugira ngo umuvyeyi mweranda amufashe gutwara ibanga ryo kurongora ekleziya. Mu mwaka wa 2017 yagiye Fatima guhimbaza imyaka 100 yibonekerwa ry'Ifatima. Yaci imyaka 100 Bikira Mariya abonekeye isi Fatima. Ico gihe papa yariko ashira mu rutonde rw'aberanda abana babiri Francisco na Jacinthe, abana babiri muri bamwe batatu babonekerwa. Hanyuma ico gihe papa yavuze irindi jambo rikomeye agira ati nitwaba dushaka kuba abakristu turakeneye gukunda Bikira Mariya. Mu Gifaransa yavuze gutya ngo si nous voulons être chrétiens il faut être marial. Si nous voulons être chrétiens il faut être marial. Iyo ni ntahe abapapa mwagiye murakurikira, mwabibonye ko nabivuga nyarutsa, mugabo ndazi ko mwabifashe kuko nababwiye ibyo mukunda bibagwa neza. Ubu ndababwiye icya gatanu dufatira ko mu kwishikana kuri Bikira Mariya. Tugire Kristo turi kumwe, yego cyane. Icya gatanu dufatira ko twishikana kuri Bikira Mariya twitaba nanone akamo wenyene yaduteye mu mwaka wa 1917 aho yabonekera abana batatu nababwiye, Lucia, Francisco na Jacinthe. hari Fatima. Ico gihe Bikira Mariya yarashimitse cyane atuma abo bana ati nimubwira abantu bo kwisi bishikane ku mushaha wanje utatoye ubabere ubuhungiro nyabwo. Bishikane ku mushaha wanje utatoye ubabere ubuhungiro nyabwo, aho bahungira ibibangamira nga kwisi, mu bibangamira harimo n'igicumuro. Iryo jambo rero Bikira Mariya yashimitse ko cyane, iryo gerekeye kwishikana yashimitse ko kuko ariko araganira n'abo bana batatu. Harageze igihe ababwira ibijanye n'ivyo mw'ijuru, baramubaza ati none ga muvyeyi tuzoja mw'ijuru none? Atego muzoza. Ati Jacinthe na François muzoza vuba, mugabo Lucia azoteba. Lucia mbere biramubabaza cyane, kandi uko Bikira Mariya yavuze niko byabaye. Mugabo Lucia amaje ati ni kubera iki none je nzoteba, nzosigara kwisi ndi jenyene aba wabatwaye? Atego cyane kuko wewe ndagufise ko programa ndende ikomeye yoko wigisha abantu kwishikana ku mushaha wanje utatoye. Ico gituma uzoramba kwisi kandi biri buko, kuko bajya abandi bana babiri François na Jacinthe, umwe yaciye apfa haciye imyaka 2. François yaciye apfa haciye imyaka 2 mu mwaka wa 1919 apfa afite imyaka 11. Mu mwaka wakurikiye yaciye apfa Jacinthe apfa afite imyaka 10. Ariko Lucia wewe yarabandanije abaho ngaha kwisi gushika apfa afite imyaka 98. Yapfuye afite imyaka 98 ku itariki 13 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka wa 2005. Ngaho rero aho dufatira kugira ngo twumve ko iyi nzira yo kwishikana ku muvyeyi wacu Bikira Mariya atarizo twebwe twitoreye, ariko ari inzira irashe tweretswe mbere n'ab'imbere yacu, tweretswe na Yesu Kristo bwa mbere, tweretswe na ekleziya, tweretswe n'uwo muvyeyi Bikira Mariya. Abaturongoye muri ekleziya baduhimirije kenshi, batweretse n'aberanda bakuru bacu mu Bukristo batweretse. Ngaho rero aho dufatira maze tugahimbagwa no kwishikana ku muvyeyi wacu Bikira Mariya, kuko twumva ko ari ivy'iteka. Ingingo igira kabiri, bitwungura iki igihe tumwishikanye ko? Bitwungura iki? Biradufasha cyane mu buzima bw'umutima no bw'umubiri, mu buzima bwa kwisi no mu buzokurikira.
raba mbere no mu gisabisho ca mwaramutse Mariya ingene tuvuga tugira tuti Mariya mweranda nyina w'Imana dusabire twebwe abononyi ubu n'umunsi tuzopfa. Turamwitura rero akadusabira mu byo dukenera mu buzima bwa kw'isi. Ni byinshi cyane dukenera, ibyo ndakudondagura ngaha ni bikeyi ugeranije n'ibyo tumusaba. Uri umunyeshuri amusaba kumenya mu ishuri kandi akagusabira ukabona ko bishoboye gutera imbere, tukamusaba kuronka akazi akadusabira, igisabo cyo kikatuvugira, tukamusaba gushinga urugo, kugira fiançailles neza, gutora uwo twubakana akadusabira tugashinga urugo, akadusabira mu muhamagaro turiko turatoza umuhamagaro akatuja imbere, umuntu agatoza umuhamagaro wiwe akawushikira umuhamagaro wiwe, akadusabira tukaronka ibibondo, abubatsi bakaronka ibibondo, tukamwitura mu ndero y'ibibondo, tukamwitura igihe c'ingwara, igihe c'ingwano, igihe c'ivyago bitandukanye. Aho hose Bikira Mariya akadusabira kandi azo ngaha muri ngaha intahe mwoshinga ni nyinshi cane umume ku vyo Bikira Mariya yamugiriye. Turaza gutora bakeyi navuze ashobora kuba canke batatu baza kuduserukira mu kugaragaza by'ukuri ingene Bikira Mariya abana natwe mu buzima. Aradufasha kandi mu by'umutima, akadufasha gose, akadufasha cyane mu kugendera mu nzira y'abana b'Imana, akatwigisha kuvuga ego itavanze. Turazi ko ego yiwe itigeze ivyara oya n'umunsi wa rimwe. Tweho ego yacu yo mibatisimu, ego yacu dushimangira igihe turaganira, igihe dukomezwa, hari aho usanga iriko iravyara ama oya. Bikira Mariya rero n'utwigisha kugira ngo ego twavuze tuyumire ko tubandanye, kandi aramaze kubifasha benshi, aramaze kuramura benshi muri iyo nzira, kandi n'uno munsi aradufasha cane, aradukomezamo rwose umutima wo gukunda igisabisho. Bikira Mariya aradukomezamo rwose umutima wo gukunda igisabisho, ugukunda ishapure, irozari, gukunda inkuka ya misa, gukunda adoration, gukunda louange n'ibindi bisabisho bitandukanye. Aradufasha rwose guhurumbira ijambo ry'Imana kuko nivyo vyiwe, ngo Mariya ngo yamazirikana iryo jambo ry'Imana, ngo akamazirikana ayo majambo. Nivyo vyiwe kuzirikana kenshi ijambo ry'Imana. Turabisoma mu nji twandikiwe na Luka mu kigabane ca kabiri inshuro zibiri, ku karongo ka 19 no ku karongo ka 51 mu nji twandikiwe na Luka kigabane ca kabiri. Agaheza rero kandi akadufasha ntibigarukire gusa kurisoma, akadufasha no kurishira mu ngiro, kumwe yabwira babasukikana mu bugarire ati icyaza kubabwira cyose mugikore. Bikira Mariya agatubwira n'ubati iryo jambo wumvise rikore, icyo Yesu Kristo yakubwiye mu mwuka y'imisa gikore, icyo wasomye mu ijambo ry'Imana cyose mu nyigisho gikore, icyaza kubabwira cyose mugikore. Uko niko aturera, niyo ndero Bikira Mariya aduha ku ishuri ry'Ubweranda, atwigisha kumvira ijambo, guhurumbira ijambo no kurizigama. Araturera atwiza rwose kumviriza umutima mweranda, kumworohera, kumwishimira. Kandi iki kirakomeye cyane kuko ubweranda bushingiye nganyene. Arahiriwe umuntu yumvirizana naryo ico mutima mweranda mubwira, akashishoza neza imbere yuko apanga programa yiwe yo ku munsi, programa yiwe yo ku ndwi, akumviriza, akumva ko ari kumwe na mutima, akorohera mutima mweranda, akorosha umutima wiwe, akumva ko atari karakomanaza umutima. Arahiriwe kuko ubweranda bushingiye ngaho nyene. Umuvyeyi wacu Bikira Mariya aheza kandi akadufasha mu guhimbaza neza amasakramento, aho twivomera ivyiza bishariza imitima yacu, ivyiza bikomeza imitima yacu. Turabibona mbere ingene Ekleziya ibiduhimiriza iyo umuntu araganira, iyo umuntu akomezwa. Murazi ko hagera igihe akavuga igisabisho cyo kwitura Bikira Mariya
ngo twebwe ngo turi abana bato ntituzi gukora ibineze, akira aka kaboko gafate muvyeyi, kagumye muvyeyi. Igihe tuhimbaza isakaramentu ryo kubaka Kristo, hari abakristo batari bake bayobowe na Mutima Mweranda bagira ati birabereye ko urugo rwacu twogwinjiramo na Bikira Mariya, bakaza kukirimba bagatora isanamu muvyo wacu Bikira Mariya kugira ngo binjire muri iryo banga baherekejwe n'umuvyeyi abasabira umuvinyu w'ubuzima, kumwe yasabira abageni kana mu bugarire. Mwisakaramento ry'Ukaristiya mu mwuka misa duhimbaza, maze ukumviza ijambo ry'Imana uri kumwe na Bikira Mariya agufasha kurizigama. Bikira Mariya we nyina wa jambo agaheza akagufasha akadufasha. Hageze igihe cyo gusangira ukumva kujanye na Bikira Mariya akwigishe. Bikira Mariya we taberana ko ya mbere nzima ishemeye imbaye Imana agwe nawe kwakira Yezu. Bikira Mariya we yasanganiye ubwa mbere jambo w'Imana, yasanganiye ubwa mbere umwana w'Imana n'icubahiro cyinshi n'urukundo rwinshi n'igishika cyinshi, nawe akagufasha ugiye gusangira ugaheza ukakira Yezu n'uwo mutima wuzuye icubahiro, uwo mutima wuzuye ubukengurutsi, uwo mutima wemera, maze nawe akakuvotorera ivyiza bitagabanije Yesu adushikiriza mu Ukaristiya. Mwisakaramento ry'igongo nawe nyene ababimenya kubyifatamo neza bakitura umuvyeyi wacu Bikira Mariya adufasha, wa wundi muziranenge, wa wundi atigeze atudikana igicumuro, wa wundi azi ububi bw'igicumuro ingene bungana, agaheza nawe akagufasha akamfasha kugira ngo na jewe simbandanye gukunda igicumuro, menya ubwo ko igicumuro ari uburozi, ko ari shano, hanyuma akamfasha niyongeze kwisuzuma, ntihagire icyo nziguriza, ntihagire icyo nshira ku ruhande, mugabo byose nkabibona, akambera iciro nirabamwo mu kubona ubuyobokamana bwiwe, nkabona naje ubugaba bwanje, ngaheza ngashobora kwisuzuma neza no kwirega neza. Wewe azi ubwiza bw'Imana n'imbabazi zayo, akama kugenda imbere y'Imana nizigiye ko ndekurigwa nayo ibicumuro vyanje vyoba ari vyinshi. N'ibindi rero nashoboye kudondagura muno mwanya Bikira Mariya adufasha ni vyinshi cyane. Mutima Mweranda abandanya tubwira, Mutima Mweranda abandanye ababwira, maze igihe twishikana kuri Bikira Mariya dushobore kuvomamwo ivyiza vyinshi abamwishikanye ko neza bashoboye kugabana, natwe dushobore gutera imbere mu guhimbara Imana no mu kunezero vyacu Bikira Mariya. Nitugire Kristo.